Sukte ukpi tangthu, 1750 pan 1948 sung. Zogam pen Tedim huam Sukte ukpi in na uk hi. Hih lai pen H. Pau Za Cin gelh sung pan a kiletkhia ahi hi. Khenpi khenkhatna. Kaihmang Sukte ukpi masa pen 1750 pan 1800 ciang na uk hi. Kaihmang in Sukte ukpi lak pan siah tuamtuam a kai masa pen pa hi. Chin Hill saklam, Northern Chin Hill ngam leitangah Kamhau ngam le Sukte ngam ci-in Sukte ukpi pen kum 1730 pan kum 1948 dong na om ngei hi. Nidang lai-in Khamtung ngam a Chin Hill saklam sungah ukna ngam khen tuamtuam na om ngei a, Khalkha ngam, Phalam ngam, Sukte ngam, Kamhau ngam, Sihzang ngam cih bangin beh le phung le minam zuihin ukna tuam ciatciat na nei tek uh hi. Sihzang ngam, Sukte ngam le Kamhau ngamte pen Tedim ngam sungah om ahih manin Sing Khua Khai in Tedim Zomi le Meiteite thu i cih pen siang ngen lehang Sukte le Kamhau mite thu hi phadiak hi ci-in na ngen hi. Tanglai-in khuasung khatah khatpeuh ah a thahat, a hangsan le a pil tawh a thuah mi khat peuhpeuh in hausa a suak, na suak pahpah uh hi. Tua hausapa in khuaveng khuapamte na do zelin a zawh peuhpeuh khuate pen ama ngam uk suak ziau a, saltung siahphei na kai pah hi. Tua a zawh khuate tungah ukna le aana nei ahih manin tua hausapa pen ukpi na suak ziau mawk hi. Sukte hausa le ukna pen Mualbem khua panin kipan masa pen hi. Nidangin Mualbem khua pen a mualbemin a tungzang piana teising zong tam ahih manin Teizang na kici masa hi. Cin Sang in hausa sem masa pen a, 1730 pan 1750 dong a sep khit ciangin Kaihmang in na zom to hi. Tedim Subdivision sungah Sukte ukna pen sawt pen le thupi pen a tawpna pen zong ahi hi. Sukte ukna in Tedim Subdivision sung khempeuh khua tawm khatte cih loh buang Kawlngam in suahtakna ngah kum 1948 dong Sukte mite in na uksuak uh hi. Tedim ngam sungah 1730 masiah a hun hunin Suante Mang, Thawmte Mang, Nguite Mang, Thawmbing Mang, Ngualnam Mang le Manglun Mang na khangkhia a, Tedim ngam sungah siah tuamtuam, Minsiah, Tangsiah, Tukkha, Khaltha, Tukan, Khalan, Zing, Inzang, Siallam, Sa, Insaliang, Ngamsaliang, Tuikuang, Tuisiah cih bangin na kai uh hi. Tua khit ciangin Mualbem khua hausa sem Kaihmang hong hat ciangin khua khat pan khua khat hong sim kawikawi a, a zawhna khuate in siah kai-in na uk pahpah ahih manin Sukte Mang hong suak mawk hi. Khua khempeuh ah hausa na om a, hausa khat in khua khat sang a tamzaw a siah kai-in a uk zawh leh ukpi kici pah hi. Tua ahih manin Sukte hausa lak panin Mualbem hausa Kaihmang in Dakdung, Dimpi, Dimlo, Saizang khuate pan siah tuamtuam na kai masa ahih manin Sukte mite sung panin ukpi masa pen in kiciamteh hi. Khantuam Sukte ukpi thupi pen 1800 panin 1840 sung teng Khanthuam tangthu hi. Khanthuam pen Tedim ngam sunga om Sukte ngamah nidang lai pekpekin Khul le Cim kici ngam khat om hi. Tua ngamah Nguite tanu nupi Lamdim kici khat om a, Tua lai panin Mualbem khua ah lal a, tapasal khat a nei hi. Tua khua a pasal Mang Kim na si hi. A tapa a tangval ciangin nupinu in a tapa tawh Mualbem khua panin Tumang khua, Pakzang khua, Sianzang khua khawngah na lal kawikawi a, Sianzang khua panin Luika khua na tung uh hi. Hih khua a tapa in zi na nei hi. Tua khua a suan a khakte tawh simin inn 30 na pha uh hi. Tua laitakin Luika khua khungah suang hawmpi khat om a, tua sungah ngulpi vom ngialngual khat na om hi. Tua Luika khua mite in tua khua ah a teng, a tenvua kipan tua ngulpi na bia mawk uh hi. Inn 10 sung hong phak ciangin tua ngulpi in a vok khawite, a keel khawite, a ui khawite le a ak khawite uh na neksak zel ahih manin Luika khua mite in a thuak zawh nawn loh uh ciangin tua ngulpi thah dingin na vaihawm ta uh a, ahi zong a vaihawm zel uh hangin a that zo kuamah na om kei uh hi. Na om lo uh hi. Tua khuapih tangval teng na pai uh a, tua ngulpi lutna khuavang bulah khauhual thangsiah in ngulpi na awk hi. Tu le hei tawh, molhtum tawh sathuan ngawp uh a, tua ngulpi hong si hi. A khuazang un tua ngulsa sehsat in hawm uh a, innkuan khat in bah khat ciatin na tang uh hi. Khuapihte in a satak ngah uh a, tua meigong nutate in a lutang bek na ngah kha uh hi. Nitak lup kuan ciangin tua ngul lutang a huanhuan uh hi. A lup ding uh ciangin a tapa kiangah, na sahuan va en dih in, a min dek nai hiam, ci-in a nu in na sawl a, a tapa in a va et leh ngulpi mit phe leplep lai na mu hi. A nuta un lamdang sa mahmah uh a, a mei tuah pha kikkikin a sa a so damdam ciangin na lupsan uh hi. A zan ciangin nupinu mang sungah pasal khat in, na ta tawh zingsang khuavak ma-in hih khua panin paikhia un. Men cim ding a, hih khua men in vukcip ding hi, ci-in a sawl hi. A khanlawh ciangin nupinu in a tapa phung a, ka mang nuam kei lua ei, taikhia mengmeng ni, ci-in Luika khua panin khuavak ma-in taikhia uh hi. Bangzang khua a tung uh hi. Tua nutate a taikhiat khit phetin huihpi nung vatvatin nguapi zu ngelhngelh a, men cimin Luika khua vukcipin mi khempeuh na si khin uh hi. Tua nupinu le a tapa Bangzang khua pan taikhia leuleu uh a, Mualbem khua na tung uh hi. Mang Kim tapa Khan Thuam, Khang Ngui pen Sukte suan Sukzo ta Mang Tun, Mang Tun ta Mang Cin, Mang Cin ta Mang Piang, Mang Piang ta Ngai Nek, Ngai Nek ta Zang Thuk, Zang Thuk ta Mang Kim, Mang Kim ta Khan Thuam ahi hi. Hih atpa pen Zo People India Culture pana kiletkhia hi. Khan Thuam a neu lai-in a pa in sihsan a, a nu tawh meigong tanga-in na om uh hi. 1780 kum pawlin hong khangin tangval no thapha litlet khat hong hi-in tua pan khangkhia hi. Khan Thuam in Kaihmangte tapa it thei mahmah nading le ama nuntakna a bit theih nadingin ngimna in Kaihmang tanu Ngawh Cin na tenpih sawm hi. Kaihmang in zong ama ukna a kip theih nading le a hutbit dingin a tanu Khan Thuam adingin na phal hi. Khan Thuam pen tangval thahat le minthang ahih manin Ngawh Cin in zong itin pupa ngeina tawh na kiteng pah uh hi. Tua hi napi Khanthuam in tapa Kamhau le Paukam a neih khit hangin a sungpa muhdahna, huatna le elnate bei tuan lo hi. Khanthuam a sungpa sangin pilzaw le hatzaw ahih manin a sungpa Kaihmang in ni khat ni ciangin hong lumlet kha ding cih lauhna le hazatna a neihna na hi ngingei khong hi. Kaihmang khit ciangin Khanthuam in a mimuan le a zatphat mahmah Hauhthang huhna tawh Mangkuate sawmsimna panin suakta in a thuneihna le a vangliatna na khang semsem zawsop hi. A thusiamna le makaih siamna tawh beh le phung tuamtuamte ama khutnuai-ah na koih thei hi. A veng hausa zahaute le te tawh kilemin saklam ngam Manipur ngam mi ciang dong na ukto uh hi. Khanthuam huzapna nuai-ah beh le phung tuamtuamte in bitna le muanna na ngah uh hi. Amah pen Mangkangte hun ma a Zomi makaih siam pen in zong na kiciamteh uh hi, na kiciamteh hi.